Tenang, tenang. Abang kalau tahu etika, abang jang buang katong punya karya bagitu. Beta menghargai karya, beta menghargai kamu pung karya. Iya, tapi karena kamu su melecehkan beta pung kekeluargaan, beta seng masalah deng beta pung diri sendiri. Hari ini kamu lecehkan beta seng apa-apa, tapi jang lecehkan beta pung kekeluargaan. Jang video, jang video. Jang video. Kamong su kekerasan deng katong e? Kamong su keras, su tendang katong, su pukul katong. Laki-laki tu, kamong su tendang katong, su pukul katong. Kamong datang di katong pung sekretariat baru pukul katong. Kamong su menyerang katong dengan fisik. Maksudnya katong ada bicara bae-bae. Katong ada bicara bae-bae. Katong ada bicara bae-bae. Iya, maksudnya bilang biar katong ada bicara bae-bae. Toh? Katong ada bicara. Katong su persediakan abang baru di katong punya sekretariat. Oke, nanti katong ketemu. Sediakan tempat begini. Kan katong ada jawab, nanti tanya langsung deng Pimpin. Pimpin sapa? Abang deng Pimpin sama. Redaksinya ada itu. Sekarang tuh. Nanti abang mau konfirmasi. Seng bisa kan, katong satu struktur itu kan. Kasi langsung, kasi konfirmasi. Kalau abang mau ketemu secara baik. Organisasi itu kan struktur. Jadi, katong Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.